mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tuno palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sandiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala lulu aku nasida. Songonon pangalulu ini parmahan di pinguan na ganup ari, uju di tengah-tengah ni biru-biru na hita. Ale Tuhan debata jala amanami, say togu-togu, jala rajai marohanami, mar hite-hite tondimi, asa olo hami mangihon, dohot manjalo hatam, say pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam imbaru, jala lambadia rohanami, say urupi ma, asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan, saleleng nileleng na. Amen. Marinding. Tangihon hamu mahata ni debata, nagabek patik di mingguta sadarion, imanatar surat di Mateus 6 ayat 33. Sa jumolo malulu bahonon na do sude aka ondeng tuhamuna, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, lao mang... Tatopo timadosata martangiang mahita. Ale amanami jala debat doho, jala rodi saleleng nileleng na do asin ni roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jojot do hami mardosa maradopon ho. Jala jojot do sungguli hami rimasmu. Marhite siani pangalasion nami. Dihatam ale Tuhan Jehovah. Saya unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asin ni roham. Saya urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa nasa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata.
Songonondo hatani Tuhan Jehova, nunga pola hupasisi akka pangalusiomu songon ombun, jala songon ombun manorop akka dosam, say mulak maho tuau, ay au do si paluaho, hasangapon ma di debatan na di ginjang. Amen. Marinde mahita. Tabege makor inahan.
Tabege mahata ni debata kay bisikap ni epistel bengguta sadarion imana tersurat di Amos 5 ayat 4 sahat turu dionom tajahama marsikat suri. Apo-apo mangalului Jehovah. Ay songonon do hata ni Jehovah tu pinopar ni Israel. Lului hamu maau asa mangolu hamu. Lului hamu ma Jehovah asa mangolu hamu, asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api, jala sudah dipangan hapedang adong pangitopi di Betel nanggo sahalak songoni masahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan na peopsa. Amen. Marende mahita. Tindakon mahapursiaw tay songon nahi tinandakon ni dongata sa hapursiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus. Andorang sohabuan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panguman selatus. Na mula mangulu di hari patuluhon. Tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan nabadia doho dihase sani dosa doho diatai namando mula mangulu sogut dagi mihalat nang mate doho dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabige makor ama. Tabige matikting na masa di huriata saudari.
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di minggu kelima, minggu palimahon Dong Trinitatis, tanggal 17 Juli 2022. Topik minggu, Yesus mengelului jala paluahon namago. Kosong sadat, ibadah khusus. Ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu sadarion, tanggal 17 Juli 2022, di Parmingguon pukul 10 walu WIB. 02 laporan dan serah terima Panitia Pesta Gotilon 2022. Di Minggu sadarion patupaon ni Panitia Pesta Gotilon ni Huriata ma laporan pertanggungjawaban serah terima dohot pembubaran panitia. Dimulai pukul 12 WIB maringanan di ruang serbaguna. Pinangido ma tusude panitia dohot parhalado asaretta hita mandohoti ulaoni. 03 Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang namandohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 ima wilayah Tolu. Asaretta maro tu gereja jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihuton pertangyangan ini di bagasta be secara live streaming. Asaria mahita mandohoti pertangyangan ini jadwal pertangyangan wilayah boy mata jaha di warta jemaat na adong di hita. 04 jadwal pelayanan sermon-sermon bulan Juli Oktober 2022 boy mata jaha di warta jemaat na adong di hita. 05 dewan-dewan. 05.sada Dewan Koinonia. 05.sada seksi remaja. Seksi remaja naing patupaon tatap muka pembelajaran firman Tuhan ima di hari Minggu tanggal 17 Juli 2022 waktu pukul 1 walu 30 WIB bertempat di Gedung Fasilitas Huria lantai tolu 2 ruangan. Di paduahon Parmingguon remaja dimulai di hari Minggu tanggal 24 Juli 2022 waktu pukul 1 walu 30 WIB bertempat di Gedung Fasilitas Huria di lantai tolu 2 ruangan. 04.sada.2 seksi AMA. 04.sada.2 kunjungan Kur'ama manang tu wisata rohani. Borhat do pengumuman Kur'ama ni Huriata siang tanggal 27 Juli 2022 wisata rohani tu Sumatera Utara. Jala di Minggu 24 Juli 2022 mandohoti panmingguan di HKBP Dame Mayor Penerbang Alboin Huta Barat, Resort Padang Sidipuan, Distrik Sada, Tabaksel Subar. Patu begehon hokur manang ede puji-pujian dohot makobasi panmingguan nani uluhon ni uluan ni Huriata amang pandita sobok Simanjutak sarjana teologia master manajemen ipasahaton barita nauli dohot namarageda amang situa ha Simanjutak di Parmingguan pukul 10 WIB. Tatangyakon ma asa di bagasan hahipason nasida lau borhat songoni nang lau mulak tu Jakarta. 04.2 Dewan Marturia. 04.2.sada seksi sending. Tim doa seksi sending naing patupahon doa bersama ima di hari Senin tanggal 10 walu Juli 2022 waktu pukul 10 sia 30 WIB satu selesainya. Doa bersamaan naing dipatupa setiap 2 minggu sehali. Formulir pokok doa dapat diisi dan dikembalikan di kotak pokok doa seksi setting
di meja di pintu masuk gereja. Opat titik tolu Dewan Diakonia. 04.0.sada Seksi Pendidikan. Sada PAUD Terangkasih. PAUD Terangkasih adalah sekolah pendidikan anak usia dini di HKBP Pasar Minggu yang bertarafkan nasional plus bilingual atau menggunakan bahasa Inggris untuk kegiatan belajar mengajar setiap harinya. PAUD Terangkasih juga banyak melakukan kegiatan belajar mengajar di luar sekolah guna meningkatkan keberanian dan sosialisasi anak terhadap dunia luar. PAUD Terangkasih membuka pendaftaran untuk tahun ajaran 2022-2023. Jenjang kelompok bermain umur tolu 1 4 tahun dan TKA umur 4 1 umur 5 tahun. Pendaftaran siswa baru dapat menghubungi Nyonya Nababan Rista Boru Pakpahan. Nyonya Nababan Rista Boru Pakpahan. HP-na 0822 22 sada tolu 82 7802. Dan Nyonya Siahaan Riana Boru Nainggolan. Nyonya Siahaan Riana Boru Nainggolan. Nomor HP 08 sada 2 sia sada 40 pitu tolu 4 sia. B. Kegiatan belajar mengajar PAUD Terangkasih akan dimulai pada hari Rabu 20 Juli 2022 dengan jadwal sebagai berikut. PG atau kelas bermain Senin 1 Jumat pukul 7.30 WIB 1 sia 30 WIB. Kalau KGA Manang TKA Senin 1 Jumat pukul 7.30 1 10.00. Kegiatan belajar mengajar PG dan KGA akan dilaksanakan di lantai dasar gedung fasilitas jemaat atau Huria. 2. Bimbingan belajar. Seksi pendidikan patu paon bimbingan belajar atau manang bibel tu aka yanakon ni huriata kelas 10 sada dohot kelas 12 manang SMA mulai di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 Agustus 2022 pukul 10 walu WIB 1 10 sada 30 WIB. Pendaftaran boima tahubungi Amang CP Botor Siringo Ringo. Amang CP Botor Siringo Ringo 04.0.2 Seksi Kesehatan. Sada sehubungan dengan bulan vitamin A yang akan diselenggarakan pada bulan Agustus tahun 2022, maka Seksi Kesehatan HKBP Pasar Minggu bermaksud mendata kebutuhan vitamin A untuk anak-anak jemaat HKBP Pasar Minggu yang berusia 6 bulan 150 sia bulan. 6 bulan 150 sia bulan. Pendaftaran dapat dilakukan melalui link bit.ly Vita KBPP PSM atau melalui kontak person Senandung Boru Huta Barat. Nomor HP 08 sada tolu sada walu tolu pulu tolu pitu 20 tolu tolu. Jika balita anggota jemaat HKBP akan mendapatkan vitamin A di fasilitas kesehatan lainnya, maka orang tua jemaat tidak perlu mengisi formulir tersebut. Tidak perlu mengisi formulir. 2. Mengacu ke pasal 10 tolu ayat sada Perda 2/2005 nomor
tempat umum manang sarana kesehatan, tempat kerja, dan tempat yang secara spesifik sebagai tempat proses belajar mengajar, area kegiatan anak, tempat ibadah, dan angkutan umum dinyatakan sebagai kawasan dilarang merokok. Kawasan dilarang merokok. Maka akan ada penempelan stiker dilarang merokok supaya merokok bisa di tempatnya nanti. 05 titik dakdana nasorang A di basa-basahon tuhat tado sada dakdanak bawa na di hari Rabu 15 Juni 2022 di keluarga Eli Edward Tarapul Manik Inata Sita Teresia Boru Purba. Nomor alamat di Kompleks Bea Cukai nomor 47 RT Sada Manang RW 2 Pasar Minggu wilayah 5. Hipasdo dakdaknaki songoninang natorasna. B. Di basa-basaho tuat tado sada dakdanak bawa na di hari Sabtu 2 Juli 2022 di keluarga Freddy Martahan Hamonangan Lubis Inata Febrianti Boru Sinaga. Nama alamat di mini klaster Muara Dalam Jalan Haji Harun 5 nomor 130 onom RT 007 RW 003 Tanjung Barat wilayah 10 Pitu. Hipasdo dakdanaki songoninang natorasna. Tikting nasojinahahon dot paepengon ni huriata boi mata jaha di tikting naon di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan saminggion. Taleon mati kitu panitia naon memberitahuan sosialisasi anang kurama. Shalom. Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang kami hormati Inang Pendeta, yang kami hormati Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, yang kami hormati Amang Inang seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, yang kami kasih anak-anak kami Naposo Bulung dan remaja yang hadir pada saat ini ataupun melalui live streaming. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih dan karunia-Nya kita dapat diberi kesehatan untuk beribadah pada saat ini. Di sini kami berdiri mewakili panitia HUT RI ke-77 HKBP Pasar Minggu yang kami akan menyampaikan sosialisasi rangkaian kegiatan pada peringatan HUT RI ke-77 di HKBP Pasar Minggu. Peringatan HUT RI 77 ini mengambil tema dari Roma 13 ayat 4a, karena pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu. Setelah melalui masa-masa sulit akibat pandemi COVID-19 selama 2 tahun ini, puji Tuhan, gereja kita dapat kembali memperingati HUT RI secara langsung atau tatap muka. Adapun kegiatan HUT RI ini kita bagi menjadi 2 timing, yaitu pertama adalah kegiatan pra sebelum tanggal 17 Agustus, dan satu lagi di saat tanggal 17 Agustus. Kegiatan Prahut RI ini kita akan membuat sebuah pertandingan, yaitu pertandingan catur untuk peserta pria, lalu tenis meja untuk peserta pria dan wanita, dan lomba senam tobelo untuk grup. Kegiatan ini akan kita laksanakan di tanggal 13 dan 14 Agustus, bertempat di RSG atau Gedung Fasilitas Gereja HKBP Pasar Minggu. Kegiatan yang kedua yaitu saat 17 Agustus saat HUT RI. Kita akan melaksanakan upacara kenaikan bendera. Namun sebelum kita melaksanakan kenaikan bendera, kita akan melaksanakan ibadah pagi, lalu kita lakukan lomba. Setelah itu sore kita akan upacara penurunan bendera serta pengumuman dan pembagian hadiah. Jenis lomba kita bagi menjadi 2.
Satu untuk sekolah minggu, dan yang kedua adalah remaja sampai dengan lansia. Untuk sekolah minggu, kita akan membuat lomba susun puzzle, makan kerupuk, serta membawa kelereng dalam sendok. Untuk remaja sampai dengan lansia, untuk ibu-ibu atau wanita atau perempuan, kita akan adakan lomba masak, putik tangkai cabai, atau balap karung. Untuk pria, kita akan melakukan lomba sepak bola berpasangan, balap karung, serta makan kerupuk, dan lain-lain. Peserta lomba ini terbuka untuk seluruh jemaat AKBP Pasar Minggu, mulai dari usia anak-anak sekolah minggu sampai dengan lansia tanpa ada biaya pendaftaran. Kami sangat mengharapkan partisipasi dari seluruh jemaat untuk mengikuti perlombaan tersebut dengan mendaftarkan diri, bisa melalui Sintua di wilayah masing-masing, atau kepada panitia HUT RI mewakili Amang Sony Victor P. Sinaga dengan nomor handphone 0812 8107 6015. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati dan memberikan kesehatan agar kita dapat memeriahkan peringatan HUT RI ke-77 dengan penuh sukacita dan hanya demi kemuliaan namanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Tabege Quran.
marende mahita. Tuhan
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Imanatar surat di Lukas 10 sia ayat sada sahat rodi ayat 10. Lukas 10 sia ayat sada sahat rodi ayat 10 hujah hamadihita paihut-ihut hamuma di bagasan roha. Dungi dibongoti laos dibolus ibana mahuta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akasi jalobeo namargoar Sakeus namorado ibana. Dipangido rohana naeng idaonna rupani Yesus. Alaidang tarbahesa sialana toropi ai pardaging namet-met ibana. Gabe marlojong ibana tujolo dipanaik mahau gala-gala sada anggiat di ida ibana ai ido dalan sibolusonna. Dung sahat tusi mamereng ma Yesus tugijang laos ninama madok ibana. O Sakeus, hatop mahomijur, ai ikon sorang ahu tuja bumi sadarion. Jadi hatop ma ibana mijur, las rohana majakon Yesus. Marnidai marungut-ungut mana sida sude madok, nasorang do ibana hape tuhalak si pardosa. Gabero masih Sakeus didok matu Tuhani, olo Tuhan, satongan ka artaki mahulehon tu akana pogos. Jala ia adong nahuangati siopat lopit ma hupaulak. Jadi didok Yesus matu ibana. Dapotat tua do pangisi ni jabuon sadarion. Ai pinopar ni si Abraham do nang ibana. Ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Songonima sahat ni turpukta. Huriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus narap marparsaoran hitan waeng di bagas joroni debata di garejaon. Songoninang hamu amanami inanami ruas ni huria HKBP Pasar Minggu namar parsaoran. Ditongani bagas Taganub marhite live streaming horas madihita. Totu sudedo hita mangauhon di tonga-tongani parngoluo taon. Sudedo hita maboto, sudedo hita makilalahon. Tung parholong jala para sirohabolo do tuhatta debata. Tung nabalga situtu do holong ni rohana maradopon hita jolma. Tung debatana burju situtu do tuhattai maradopon jolma manisia nang sudetahe natinopana. Tahilaladoi hamu amanami inanami saleleng di pardalanan ningolut taon. Songo dia madebata makaholongi hita. Songo dia mata hilala burjuni Tuhani tuhita ganu pari ganu tiki. Jalasian sude pabahenan ni debata nata hilala di tonga-tonga ningolut taon. Tahatidak kodo hasisikop ni holong ni rohani debata tuhita marhite narade rohana manongos anak nai Tuhan Yesus Kristus tu tonga-tonga ni haporti bionon laho mangalului laho paluahon akanamago alani dosa dohot hajahaton di tonga-tonga ni haporti bionon. Boasa dilului,
Boasa dilului Tuhani akan amagoi ala memang songoni maholong ni rohani Tuhani dang dihalomohon mago nanggo sahalak pe jolma manisiai. Dang dihalomohon debata tuhamatean sisa leleng ni leleng na hape sahalak pe siat tonga-tonga ni jolma manisia na adong dihapor tibionon. Ido benaro ditongos anak na hinaholongan ni rohanai bongot tu tonga-tonga ni portibion mga lului dohot paluahon akanamagoi asamulak tu debata. Narodo anak ni jolmai mga lului jala paluahon akka namago. Imana boi tabereng sian turpuk taon hamu amanami inanami marhite parjupangan ni Yesus rap dohot si Sakkeus. Di baritahot do tuhita tongon Yesus melakukan perjalanan mangebati luat tu luat huta tu huta laho mangulahon parsuruon ni amanai mabuam mulak ganup namagoi tu ibana. Tongon diturpuk taon diebati Yesus do sadaluat manang huta ima Jeriko. Disipajupang ma ibana rap dohot sahalak iduk nia kasih jalobeo namargoar si Sakkeus. Jalasiani taboto do bahwa Sakkeus itu adalah seorang yang kaya raya. Namora do ibana. Memiliki kuasa, memiliki jabatan, memiliki posisi, diparsangapi, dihormati oleh orang banyak ketika itu. Alaya dong do hahuranganna, mungkin bagi banyak orang itu juga menjadi kekurangan baginya. Perdaging namet-met do ibana. Mulai dari sekolah minggu madok Sakkeus itu orangnya pendek, nah kan? Di boto ibana do, dia mendapatkan berita kabar bahwa Yesus itu akan lewat di Jeriko. Allah memang nungasai di pabege-bege ibana barita taringot tutuhan Yesuson. Parholong ni roha, parasi roha. Natuk patupahon na kahalongangan dohota kalan na asing. Itu sudah sampai ke telinga Sakkeus. Ido bena gabe sihol rohana na yang pajupang rap dohot Tuhani. Pemberitaan kabar yang dia dengar itu membuat dia rindu untuk berjumpa dengan Yesus. Sihol rohana marnida bohini Yesusi. Sihol rohana pajupang dohot Yesusi tohodon waeng songo barita na hubegi. Dia mau membuktikan lewat perjumpaannya bersama dengan Yesus itu apakah benar seperti yang dikatakan oleh orang banyak ketika itu. Seperti kabar yang dia dengar ketika itu. Ido bena marlojong ibana di halaputi ibana dirina sadiri iko jupang au dohot Tuhani. Karena dia pendek, maka dia selalu terhalang oleh orang banyak. Lalu kemudian dia punya akal. Dia memanjat pohon. Ibu masih ada hau gala-gala. Karena dia yakin Yesus akan lewat dari situ. Dia tidak membatasi dirinya, dia tidak langsung pesimis ketika dia tahu bahwa dia memiliki kekurangan. Itu tidak menghambat semangatnya, kerinduannya untuk berjumpa dengan Tuhan. Makanya dia lakukan cara apapun itu meski orang lain merendahkan dia, meski orang lain mengejek-ejek dia. Tapi itu tidak menghalangi dia kerinduannya, semangatnya untuk berjumpa dengan Tuhan. Itu benar. Dia hilangkan harga dirinya. Dia naik ke atas pohon hanya untuk melihat Yesus.
Sihol ni rohana macai balgas itu tuh naing pacup pangrap dohot Tuhani marnida bohini Tuhani. Lalu perjuangannya itu ternyata berbuah baik. Apa yang dia lakukan itu ternyata didodo Tuhani, doha pena di bagasar rohanai. Itu benar ketika Yesus lewat dari situ, dia memanggil Sakeus. Bahwa Yesus akan datang ke rumahnya. Hatop mahu mijur, ai iko sorang au tuja bumi sadarion. Ini menjadi sukacita yang besar bagi Sakeus. Lasni rohana macai balgado on di si Sakeus, dia tidak mengharapkan ketika itu kalau Yesus itu akan mampir ke rumahnya, akan hadir di tengah-tengah rumahnya. Yang dia rindukan ketika itu hanya bisa melihat wajah Yesus, hanya bisa berjumpa dengan Yesus. Tetapi lebih dari apa yang dia harapkan, lebih dari apa yang dia rindukan, Tuhan genapi dalam hidupnya. Dilehot Tuhan ido, lobi siana hinirim ni rohana, bahkan Yesus hadir di tengah-tengah rumahnya ketika itu. Itu benar hati-hati dok Yesus songoni. Dari keti do ibana mulai ki bena tu jebuna. Upaya perjuangan itu membuahkan hasil bagi Sakeus ketika itu. Tetapi apa yang terjadi Bapak Ibu Saudara yang terkasih? Molosonang rohani si Sakeus, las rohani si Sakeus maralus dopak kirimonai, kerinduannya itu dijawab oleh Tuhan. Ternyata orang banyak itu tidak senang. Jupang doha pea kahalak, namar pangalaho si songoni. Tidak suka melihat temannya senang. Dang las rohana mololas rohani donganna. Alai gabe marungut-ungut. Nani dok masih pardosa dosi Sakeusi. Nani dok ma Tuhani enabuado Tuhano. Ngai bo tu pardosa ya lelau do pitu jabuna. Enabuado. Itu kan. Marungut-ungut mana sida. Lupa mereka bahwa Yesus itu datang untuk semua orang, untuk semua bangsa. Tu saluhut hom di tonga-tonga ni haporti bionon. Yesus itu tidak pernah membatasi dirinya bahwa dia hadir hanya untuk orang-orang yang kudus. Orang-orang yang merasa dirinya benar. Kahalak nama lalahu dirina sitong di perdalanan ninggoluna. Kahalak na porsea. Tetapi Yesus itu datang untuk semua orang. Terlebih kepada orang-orang yang tersesat. Tua kahalak na magoi, tua kahalak na lilui, tua kahalak na soporsea dopetu ibana. Yesus membuka tangannya lebar-lebar untuk siapapun yang mau berjumpa dengan dia. Alani, ungut-ungut ni jolmai tidak menghalangi kasih Tuhan digenapi di tengah-tengah kehidupan Sakeus ketika itu. Pandangan orang, ejekan orang, hinaan orang kepada Sakeus pun itu tidak menghilangkan sukacitanya. Bahkan dia tidak menyombongkan dirinya, tidak balik mengolok-olok orang banyak itu. Lihat nih, kau bilang aku pendosa, tapi Yesus hadir di rumahku. Kau mengaku dirimu orang yang kudus, orang yang percaya, tapi Yesus tidak hadir di rumahmu. Sakeus tidak mengatakan demikian. Tetapi justru perjumpaannya bersama dengan Tuhan itu mengubahkan banyak hal dalam hidupnya. Perjumpanganna persauranna rabdoho Yesus di tongani bagasnai, paubahon dirina, paubahon pikiranna, paubahon pangalahona di tonga-tonga di perdalanan ninggoluna hamu amanami inanami. Dirajumi ibana dohalak perdosa ibana.
dirajumi ibana do go hahuranganna, ditada ibana do dirina, uju cupang ibana rap dohot Tuhani. Lalu perjumpaan itu membawa satu perubahan yang besar dalam diri Zakheus. Itu benar dok. Oleh Tuhan, satongan yaka artaki mahulehon tu akan apogos. Jala ia adong nahuangati siopak lopit mahu paulak. Perubahan itulah yang terjadi dalam diri Zakheus hamu amanami inanami. Sian nama buati gabe olo ibana merbagi. Sian nama ngangati memeras. Gabe olo ibana pasuakon manang peduli dengan orang banyak. Hupaulak mai sude. Huparleho mai sude artaki. Bahwa ternyata memang bukan harta itu tujuan di tengah-tengah kehidupan ini. Pembicaraan yang saling menguatkan, mengingatkan, itu yang mengubahkan Zakheus. Itu benar memang fokus kehidupan ini ternyata tidak hanya harta semata. Alai harajau ni debata. Perjumpaan bersama dengan Tuhan itu lebih penting daripada hanya sekedar harta duniawi ini. Sebab harta duniawi ini akan hilang, lenyap. Mago doi, satokin doi. Nasana adong dihampur tibionon satokin doi. Alani do upena. Ketika dia berbincang-bincang bersama dengan Tuhan, itu mengingatkan dia kembali. Itu nani dok ni patik sadarion. Saya jumulu mah. Lulu hamu harajaon ni debata. Aka odengi lehonon nadoi ditikina. Alani do unang alani harta haporti bionon. Gabe tading maparsaurat tarap do Tuhani. Gabe dang tahasi holi parjupangat tarap do Tuhani. Gabe dang tahariko ti parsaurat tarap do Tuhani. Itulah yang hilang dalam diri Zakheus. Riko do hape parjupangan rap do Tuhani. Parsaura rap do Tuhani. Odengi lehonon namai ditikina. Alani do hamu amanami inanami. Di tonga-tonga ni turpukope di paingot do hita. Di baritahon do tuhita sasitongna bahwa setiap orang akahalak na bau-baho dirina. Ganup halak naulo paubaho dirina marhite na mangalului Tuhani, parjupangan na rap doho Tuhani. Maka Tuhan katakan, dapat tatua do pangisi ni Jebus sedarion, ay pinopar ni si Abraham do nang ibana. Dapotan tua. Ima sonang ni roha. Imalas ni roha. Imadami na pinasahat ni debata. Ditonga ni bagas ni si Zakheus. Nang ditonga-tonga ni parenguluot tanuaingon hamu amanami inanami. Hati haolo iba na paubaho diri na maka berkat itu Tuhan anugerahkan di tengah-tengah kehidupannya. Odonaing mian dihita hamu amanami inanami. Bahwa memang ketika kita mau mencari Tuhan dalam kehidupan kita ini, ketika kita mau menjadikan Tuhan itu menjadi fokus yang utama dan terutama dalam kehidupan kita, maka Tuhan akan memberkati kita. Lehononi debatama, tuai, dingolut taganup marsada-sada. Di tengah-tengah rumah tangga kita, di tengah-tengah gereja Tuhan ini juga, Tuhan akan terus berkarya. Alanido, siap tonga-tonga nitur pukon hamu amanami inanami, dipaingot do hitamuse bahwa memang dang
marna motok. Bahwa kasih Tuhan itu, karya Tuhan itu, pekerjaan Tuhan itu tidak pernah berhenti sampai kapanpun. Sampai dia datang untuk yang kedua kalinya. Terus do mangula Tuhani. Dia akan terus mencari kita yang tersesat. Dia akan terus mencari domba-dombanya yang tersesat, yang terhilang itu. Dan membawa pulang kembali kepada Bapanya yang di surga. Kalau masa Sakeus dia bekerja, maka sampai kepada saat ini, waktu kita ini pun Tuhan tetap bekerja mencari kita semua yang mengeraskan hatinya, yang merasa benar. Nama kilalahu dirina sitong, bedia, dohotakalan na asing dia dopan di debata. Alai dipaingot dohita hamu amanami inanami bahwa ketika kita merasa bahwa kita ini adalah orang yang berdosa, kita ini adalah orang-orang yang tidak luput dari kejahatan dan kesalahan. Tapi ingatlah bahwa itu tidak akan pernah menghambat kita untuk berjumpa dengan Tuhan. Manang songo diape. Hadiriom munuaeng, radido Tuhan macakoko. Bagaimanapun keberadaan kita saat ini, tapi Tuhan bersedia menerima kita. Tuhan tidak pernah menutup mata dan telinganya kepada kita. Tetapi dia selalu membuka matanya, telinganya, bahkan tangannya itu untuk menyambut kedatangan kita. Alai si patah hita do, mulu Tuhan ni lulu-lulu do tu hita. Hita do nasa jujut. Lupa mengalului Tuhan ni. Alanung ngate-ateo rohao pikiranon sude saluhutna sibuk hanya mencari apa yang ada di dunia ini. Sehingga terkadang tidak ada waktu kita untuk berjumpa dengan Tuhan. Sehingga terkadang molorope hita tu bagas joroon, terkadang itu menjadi satu rutinitas, ya sudah ketemu hari Minggu ke gereja. Sejam 2 jam di gereja udah pulang. Jadi perjumpaan itu tidak membuahkan apa-apa dalam kehidupan kita ini. Apa didok? Perjumpaan kita bersama dengan Tuhan itu harus membawa sesuatu yang baru bagi kita. Molodos do ganu pari ganu tiki tarotu bagas joro ni debata marminggu setiap hari Minggu macata ni debata di bagas taganum. Kalau perjumpaan itu tidak berangkat dari hati kita, mari suang do ya manginang. Tang jupang di sihamu baon. Leseng namai. Jadi hanya rutinitas belaka yang harus kita lakukan. Songon syarat. Taduk dirita na porsia berarti ikom merminggu ikom majahatani debata ikom martangi yang dohota kalana asing. Tapi ternyata tidak. Itu benar memang rikot parsitutuon laho pajupang dohot Tuhani. Parsitutuon laho pajupang rap dohot Tuhani. Molo marsitutu dohita nang pajupang rap dohot Tuhani. Manang di dia petaho, terlumobi di bagas joro ni debata. Pasti do kon hohom hita. Dan marungu-tungu tita di kursi tai. Iro, si patakan ang dosong ni. Ala sopas jamita itu rohana itu barungut-ungut. Bukan, iputte ni majamita ni padita ya lo padita onin na. Barungut-ungut salah na kursi daung berame di si. Iro kan? Iro. Manang beha persuri ni padita kan? Parung. Sudah mai iputte ni itu. Karena memang maksud dan tujuan perjumpaan bersama dengan Tuhan itu dang borhak siar rohana. Aliat juga ribor hak siar rohanai, cupang dohamu baun. Cupang dohamu baun, dan itu yang Tuhan inginkan. Sarupa doi, mulu pacupak kita rap dohok dongata, asa margunai, maka bicarakanlah yang baik-baik, bicarakanlah yang berguna, bicarakanlah yang bermanfaat. Jangan yang anfaedah.
Asa saya sihol roh hata pajupang. Songoni donang Tuhani. Maradopok kita. Mula saya pajupak kita rap doa Tuhani, iku patuduhono tadohamu bauni, tada naung las rohata pajupang rap doa Tuhani, tada naung adong pakatahion rap doa Tuhatai hamu amanami inanami. Marparbue maparjupangata rap doa Tuhani, maripola maparjupangata rap doa Tuhani, unang pajupang sabing. Tetapi ada banyak hal yang terjadi dalam kehidupan kita setelah kita berjumpa dengan Tuhan. Sierohana gulu diarta, gabe gulut ma mangalului Tuhani. Sierohana say mura-mura madele busi saon marungut-ungut. Mu bama gabe halak namar benget niroha. Sia si holi mangging mu bamatong gabe sipar basa-basa. Sian si gijang roha mu bamatong gabe naserep maroha. Sia roha nasai papungu-punguhon arta mu bamatong gabe halak sipar lehon-lehon. Sian halak si parmuruk muba magabe halak na labas marroha. Muba masiang ngolu na buruki gabe marngolu na baru di bagasan Tuhan. Inilah yang dikehendaki oleh Tuhan hamu amanami inanami. Godang naik tahe HP, naik pau baot tasian hadiri taon. Dari dalam diri kita ini ketika kita sudah berjumpa dengan Tuhan. Alani, rajumi madirim pardusa. Jangan lebih banyak menunjuk orang lain daripada menunjuk diri kita sendiri. Jangan lebih banyak membicarakan orang lain daripada membicarakan diri kita sendiri. Jangan lebih banyak menjelek-jelekkan orang lain daripada melihat kekurangan dan kesalahan diri kita sendiri. Alai gumodang mahita mamereng tu hadiri taon. Dan pada akhirnya kita mengatakan berdosa doa Tuhan. Neng roa tu adu pamuna sun badiai apuliau pauliau padengganau perbadiayau. Asa jupang hamu baon diau. Amin. Mau lihat tema rohanami di Tuhan, saor hatam di tonga-tonga nami di tikion, paingoton hami saluhutna. Holong muna balgai di lehokodo itu ganub jolma di tonga-tonga ni hapor tibionon. Hahurangan nami i, dosa nami i, dang mengabati hami ali Tuhan lahu pacupang tuho, dapotan asi dohot holong ni roham. Atong loas mahami Tuhan. Maka si holiho ay lulu doho hape di hami aka jolma namagoon jolma pardosaon jolma nagok hahuranganon luas mahami ali Tuhan madapot toko pajupang rap dohoto asa jupang hamu bau di hami songon sisa kiusi na mengalami pertobatan di tonga-tonga ninguluna uju bongot tutu bagasna bongot maho ali Tuhan di rohanami ganup marsada-sada. Asa marhamu bau kami ali Tuhan. Tanggal masudia kangguluna buruki. Gabe jupang manguluna baru di hami ganup marsada-sada. Gabe dapotan tua mahami. Na pinaradem di hami saluhutna. Na say lulu si hol rohana pa jupang dohoto. Mau lihat tema Tuhan. Pasu-pasu mahatami. Di bagasan todim todi porbadiai mahami maka nguluhoni di ngulu nami si ganupari tatap manang sude ruas ni huria male Tuhan debata pasu-pasu di sudea ka ulaon si ganupari naung pinasahat mi sia mulai dakdanak sikola minggu sahatu amanami inanami lansia komgomi mahami saluhut na ali Tuhan ruas ni huriam nangaka parhalado ni huriam nangakana poson namakubasi di tonga-tonga ni huriamon asiroha mali Tuhan di bata
Tabai madi hami gogo hahi pason nang semangat laho mako basiho di tongani huriamon tua katikina naing roh. Asalam martabata balas ti rohanami laho mamuji pasangap goar munasun badiai. Manatap maho ale Tuhan de batasian habang sami dia karuas di huriam na di bagas anak kapar sahitoni. Asima roham ale Tuhan de bata manang di dia penasida saluhut na di bagas nasida be di rumah sakit. Homale Tuhan de batana mananggal hon sudia kapar sahitoni asamarlas ni rohana sida marulopolop to dinasida laho mamuji pasangapo unang loas nasida di bagasan padelean tarlumobia karuas ni huriam naung leleng di bagasan par sahitoni tabay mapakiri mon na mangulu dinasida le Tuhan de bata asa toktong marsihohot nasida jala sihol rohana sida pajupang rab dohoto asala margogo nasida marbenget ni roha dia kasih taonon dia kapar sahiton nasonggop di tonga-tonga ni pamatang nasida mau lihat madiho ale Tuhan di bata nang di bagasan sadari ope sahadiho mangulu nami manang tu dia hami mangalaka manang ahape na huula hami ale Tuhan de bata pasu mai saluhutna di bagasan Yesus Kristus si sesa dosa nami martangiang hami tuho. Amin. Mari demahitahu tapasahat ma peliata. Oh
Dehon ayat sada rimah hita jongjong. Tatangya konma peliat datu debata martangiang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroani saluhut silehon-lehon nadinggan dohor nasa ulibasa nama uliutus. Hupa saat hami masian dan nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalomai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan damar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame calohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorohon madamena tutodim.